Merhaba, sizlere ot adam olarak sesleniyorum. Bu tohumlar gül atmi, yabani gül atmi. Ot adam olarak bu gül atmilerden, farklı renklerden tohumları alıp farklı vadilere koydum ve üzerlerini örttüm. Ertesi yıl gittiğimde inanamadım. Her taraf renk renk gül atmi. Bunların videolarını da çektim. Gelincik tohumlarını da farklı vadilere atıyorum. Bu anlamda Anadolu'muzun gerçekten kadim bitkileri, doğal bitkileri, bunların da sürmesini istiyorum. Sizlerin de doğaya katkı koymanızı özellikle isterim. YouTube Ot Adam'ın kanalından katıl butonuyla rahatlıkla katılabilirsiniz. Son derece küçük rakamlar olduğunda göreceksiniz. Doğamızı güzelleştirmek için mutlaka büyük küçük bir katkı koyun derim.